Tsoom saib sawv daws, peb yuav mus hu plig na. Mus hu niag niam laus no plig. Niag niam laus no tuaj poob plig nram hav dej no es tuaj hu plig. Tuaj hu ntawm lub aj dej no ntag. Tsheb nyiaj poob ces khaws mas. Maj mam ib ntsis me nyuam yog phoom koj ntim txhuv ntawd poob thiab. Hu plig no na, peb Hmoob teb chaws no ces hu plig ces ua no na. Niam yau kuj tuaj saib coob kawg li thiab. Twb ntais muab rau. Tsis los txawm sis kom nkaum txhiv xeeb nkaus txhiv tim nkaus xeeb luam nrau xeeb ia nta txawm sis yav ntsim duab txwv ko tu kom qab nus luam ntuj txwv txwv ko kom qab npoo av ntsim duab qhau dav rau kom tawm npab ntuj txwv qhau de rau kom tawm tes lawm ntag. Txawm sis ya ceev tuaj yeem nyiaj txiag xyab ntawv kom txheej lwm cov tshaj xyab yawg vwj txwv ya kaum ceev thaum yawg vwj tob muaj zeej yawg yim txwv cov nkaus koj nkaum txwv xeeb nrau txwv moo luag nrhiav luag ntxhi tuaj leej txheej leej cov leej tsab leej tsi leej nyiaj txiag xyab ntawv ntag. Koj yuav cuab koob cuab dag pab tes pab taw tso lawv nyuj cab rov tib qab tso nyuj kaus rov tib li ntag. Tso lawv xeem li lub xoob ntsuj ntxhais tus no rov los no yam ceev xav tso lawv xeem li lub ntsuj ntxhais tus no rov los haus yeeb ceeb dej ntag. Nyuj cab luag tsis cia mus ntxeev nyiam nyeej, nyuj kaus luag tsis cia mus ntxeev nyiam xyoo ntag. Nyuj cab luag tus yeem nyiaj txiag xyab ntawv muaj npaum nplooj cob nkaus rau koj pab nyiaj txiag xyab ntawv muaj npaum teb cob nkaus rau koj tes ntag. Tso nyuj cab los luag nrhiav, tso nyuj kaus los luag ntxhi, tso nyuj cab los kom ntseeg xwb, tso nyuj kaus rov los kom ntseeg nrog ntag thiaj tau tau nkaus txwv xeeb nrau txwv tim nrau txwv xeeb nrau txwv moo ntag txawm sis. Hnub no txhua zoo hnub, hmo no txhua zoo nyoog, hnub no yog lawm yam tso hnub, hmo no yog lawv nyuj luav nyoog. Kuv hu no tsis hu dab tom kuv dab tau, tsis hu dab peg dab dab li nkaus, kuv tuaj teb laus ces tawm kiag tes nas tawm tswv, tes laus nqa qaib tes nas nqa qe tuaj hu tuaj tos, niam tais Maiv no nws ntxim luag ntxim hlau qau li yees, tso npoo luam kuv npoo av qau li yees, tso nws liam ces tsiv qau li yees, nruab zej nruab zog lawm los kuv hu kom los cia li sawv tsees rov hlo los niam tais Maiv. Tab npoo luam ces tsis yog chaw nyob, npoo av tsis yog chaw pw, hiav ntiam ces tsis yog yuav tu chaw ntoj, hiav txiv chaw tsis yog los niam cia li sawv tsees Sij hawm tab tom tsaus ntuj, thaj tsam 5 moos rau mus ntawd na. Muaj tsiaj muaj txhu tuaj tos pab cab pab tswv ntxhov los tuaj hu, pab cab pab tswv ntxhov los tuaj tos. Cia li tsaus npoo los saud pab caj saud li qeb, tsaus npoo los saud pab cab caj pab li txwv, tsaus npoo los mus txwv vaj caj kib tseb los nrog niam caj nrog txiv los mus nrog kwv nrog tij nrog viv nrog nraug, cia li tawv tsees tov hlo los hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo, hnub no zoo hnub los mus ci vaj, hmo no zoo hmo los mus ci li loos, cia li tawv tsees tov hlo los niam tais Maiv. Tsis pa lawv kuv soj. Mus thawm saum tsiaj khu saum txhuv mus thawm niam mab niam suav niam mab niam yib mus thawm koom ziag kab zaug ntshuav txais ntshuav nraug ntse nus kub ntse niam mus ntxeev nyab neeg kub nyab xyoob qhaub li yeej mus yim nce huab nce cua nce huab nce nag lawm los kuv hu koj rov txog cia li sawv tsees rov hlo los thiab sawv tsees rov. Ib tsoom saib sawv daws na, ntawm no yuav los ua lub kho wb ib niam txiv, vim rau qhov tias ntu no wb muaj mob muaj nkeeg heev, txiv mob tas ces niam txais nkaus, niam mob tas ces txiv txais nkaus xwb tsis muaj twg kheev li na. Ces hnub no ua lub kho wb niam txiv ob leeg os. Lawv tib tsev neeg nyob tag nrho, ob kwv tij muaj nws yom. Nyob zoo pas tas koj tsom los hoob tas ces nyob zoo cov txawj txav los zov lawm, paub tias koj thaij tim. Hais tias nyob zoo, koj thaij tim ces nyob zoo zaum no koj cov thaij dua txav los zaum. Ua yog tsis nco qab txog niag nraud. Tsam no neeb nres lawm ces ua neeb nqis ces ho yuav los noj mov na. Kuv twb pom tas, kuv twb thaij no los no mam li los no ne. Yuav tau ua nej los tsaug sawv daws rau qhov tias yeej tsis muaj leej twg tos nej nkaus. Tsis muaj ces tsis muaj nej ces yeej tsis muaj leej twg tuaj pab li hos. Cov xyov cov niag aub ntawd twg twg niag puas pom thooj. Thooj nyob nrad los? Hu nyiaj li tsis tuaj thiab los? Ua cas ua nas tsis lom zem li, xav mus txia ua Hmoob seb. Ua cas tej no yuav nyob lom zem kaj siab lug xwb los? Ua cas tej me pob zeb no los zoo dhia luaj li thiab. Txia kiag ua tus Hmoob seb. Ntuj, ua cas kuv tseem muaj ob sab tis thiab.